Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ҫитме тата каялла кайма чӑрмав пулмӗ. Хуласем хушшинче кӑҫал виҫӗ троллейбус маршрутне уҫма палӑртаҫҫӗ. Сыватмӑшсем ҫӗнӗ пысӑк технологиллӗ хатӗрсемпе пуянланаҫҫӗ. Чӑваш Енре сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗ туллин пурнӑҫланать. Икҫӗре яхӑн ҫамрӑк Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗ умӗнче 900 хисепе ӳкерчӗ. Кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче Ленинград хулине вутлӑ ункӑран хӑтарнӑранпа 80 ҫул ҫитет. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ҫитме ансат мар. Ирхине тӗп хулана килме, каҫхине каялла кайма вара пушшех те. 2024-мӗш ҫулта ку ҫивӗч ыйту татӑлмалла. Хуласем хушшинче кӑҫал виҫӗ троллейбус маршрутне уҫма палӑртаҫҫӗ. Ҫул ҫине 80 мӑйракаллӑ техника тухӗ. Ку тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. 60-мӗш, 61-мӗш, 62-мӗш. Ҫак виҫӗ маршрут икӗ хулана ҫывхартмалла. Сӑмахран, 60-мӗш Ҫӗнӗ Шупашкарти хими техникумӗнчен Шупашкарти университет чарӑну патне ҫитӗ. 61-мӗш вара Иваново микрорайонӗнчен медицина центрне ҫул хывӗ. Контрактсем ҫырма кӑҫал 3 миллион тенкӗ кирлӗ пулать. Тепӗр ыйту архивсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ. Республикӑри управӑшсенче 14 пине яхӑн фонд. Унта 3 миллион та 200 пин документ шутланать. Архивсен сайчӗсене 380 пин ҫын кӗрет. Республикӑра пурӑнакан ҫынсене ҫӑмӑлрах пултӑр тесе архив докуменчӗсемпе ӗҫлеме пирӗн ӗҫлет архивӑн информационный системи. Эпир вӑл системӑра электронный варианта куҫарнӑ документсене вырнаҫтаратпӑр. Ҫавна пула кашни районта пурӑнакан ҫын кӗрсе пӑхма пултарать ҫак системӑна, мӗнле документ архивра пур, мӗнле ӑна илме пултарать. Унсӑр пуҫне архивра ӗҫлекен ҫынсем те ҫав документсем пурте пӗр системӑна пуҫтарӑннӑ пирки вӗсен ӗҫӗ те анлӑрах кайма пултарӗ. 2025-мӗш ҫулччен архиври пӗтӗм шута илӗве ку тытӑмра вырнаҫтармалла. Патшалӑх управӑшӗсем ҫак ӗҫе пурнӑҫланӑ, муниципаллӑ шайӗнчисем ҫуррине цифра хатӗрӗ ҫине куҫарнӑ. Патшалӑх архивӗсенче уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ документсем те упранаҫҫӗ. Вӗсем 24 пин ытла, 7 пинне информаци тытӑмӗнче вырнаҫтарнӑ. Шалупа ҫыхӑннӑ ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ пухӑннисем. Хыснаран ӗҫ укҫи илекенсен шалӑвӗ 8 процент ҫурӑ ӳсет. Ку 70 пин те 500 ҫынна пырса тивет. Тепӗр ыйту тӑлӑх ачасемпе ҫыхӑннӑ. Пилӗк ҫултан виҫҫе ҫитерме пултараҫҫӗ. Тӑлӑх ачасем пурӑнмалли вырӑна тара илнӗ вӑхӑта чакараяҫҫӗ. Кайран хваттере хӑйсен пурлӑх шутне куҫараяҫҫӗ. Тӑлӑх ачасем пурӑнмалли кӗтес туянма май паракан сертификата та илееҫҫӗ. Ӑна валли ҫулталӑкран сахал мар ӗҫлемелле. Ҫул ҫитмен ачасемпе ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене ку сертификатпа маларах тивӗҫтермелле. Ҫӗрпӳри территорисен аталанӑвӗн фончӗн укҫипе усӑ курса Рынкӑ сали ҫывӑхӗнчи шыв пӑрӑхӗсене ҫӗнетмелли, ҫӗнӗ скважина хута ямалли пирки те чарӑнса тӑчӗҫ пухӑннисем. Алексей Зотиков, Анна Цинтовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен, наци телевиденийӗ. Малтан техӗмлӗ те тутлӑ ҫырласене чикӗ леш енчен илсе килнӗ пулсан, халӗ Чӑваш Енрех ҫак ҫимӗҫе туса илеҫҫӗ. Ку енпе ӗҫе аталантарма ҫырла пӑхса ӳстерекенсене патшалӑх пулӑшӑвӗ парса хавхалантараҫҫӗ. Агростартап, перспектива грантсем пысӑк тӗрев кӳреҫҫӗ. Хунавсене лартнӑшӑн тата пӑхса тӑнӑшӑн та тӑкакӑн пӗр пайне саплаштараҫҫӗ. Чӑваш Енре 2019-20-мӗш ҫулсенче виҫӗ фермер ҫырлапа ӗҫлеме грант илнӗ. Ҫакна йӗркелесе яма вӗсене патшалӑх енчен 5 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Иртнӗ виҫӗ ҫулта ку кӑтарту самай пысӑкланнӑ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 31 фермера 150 миллион ытла тенкӗ парса хавхалантарнӑ. Хура хӑмла ҫырли, Хӑмла ҫырли, кӑвак ҫырла, хӑвӑш тата ыттине лартса пӑхса тӑнӑшӑн федераци хыснинчен кӗмӗл уйӑраҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ хывни улма-ҫырла туса илессине те ӳстерет. 2019-мӗш ҫулта 38 пин тонна ҫимӗҫ пухса илнӗ пулсан, 2023-мӗш ҫулта ҫак кӑтарту 42 пин ытла тоннӑпа танлашнӑ. Иртнӗ ҫул пӗрремӗш хут республикӑра ҫырла фестивалӗ иртрӗ. Ҫакна йӑлана кӗртсе ярасшӑн. Кӑҫал та ӑна Шупашкар тӑрӑхӗнче Ивушка питомникре йӗркелеме тӗллевлеҫҫӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, Халӑх утӑ уйӑхӗн ҫирӗммӗшӗнче тутлӑ та техӗмлӗ ҫырла ҫисе савӑнмалла. Паллах, ҫак кун хунавсем те туянма пулӗ. Ҫавӑн пекех ӗҫлӗ калаҫусем, ҫавра сӗтелсем, ӑсталӑх лаҫҫисем иртеҫҫӗ. Алина Сусметова, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Раҫҫей Президенчӗ пуҫарнӑ «Сывлӑх сыхлавӗ» наци проекчӗпе Чӑваш Енре лайӑх ӗҫлеҫҫӗ. Сыватмӑшсем ҫӗнӗ пысӑк технологиллӗ хатӗрсемпе пуянланаҫҫӗ. Ҫак нумай ҫын пурнӑҫне сыхласа хӑварма е тӑсма май парать. Петр Александрова 2004 ҫулта пӗрремӗш хут чӗре канӑҫсӑрлантарать. Юн пыман пирки ури ӗҫлеми пулать. Нумаях пулмасть чир каллех хӑй пирки аса илтерет. Чӗре ҫине икӗ хӳтӗлев хатӗрӗ вырнаҫтараҫҫӗ. Халӗ вӑл операци хыҫҫӑн республикӑри кардиологи диспансерӗнче малалла сипленет. Тӗрлӗ лекарствӑсемпе системӑсем яраҫҫӗ, физиолечени тӑваҫҫӗ. Пурте пулӑшаҫҫӗ. Особенно вот ура ыратнипе эпӗ часто аптӑратӑп, хам туятӑп, что вӑл мана питӗ пулӑшать физиотерапия. Врачсем пире иккӗмӗш пурнӑҫ туса параҫҫӗ. Малтан питӗ йывӑр вӑхӑтра ҫакӑнта килсе операци тӑваҫҫӗ те и ҫакӑнта лечени хыҫҫӑн эпир хамӑра питӗ лайӑх туятпӑр, иккӗмӗш пурнӑҫ параҫҫӗ. Питӗ вӗсене пысӑк тав. Петр Александрова нумаях пулмасть сыватмӑша сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн илсе килнӗ аппаратпа сиплеҫҫӗ. Ҫак аппарат пирӗн килнӗ халь нумай пулмасть усӑ курма пуҫларӑмӑр. Пациентсем питӗ савӑнӑҫлӑ. Аппаратсене килеҫҫӗ, малтан хӑрушӑллӑ теҫҫӗ, мӗнле япала кусен теҫ. Кайран шатӑртаттарса юратса килеҫҫӗ пирӗн пата. Питӗ лайӑхлӑ, питӗ сосудсене пулӑшать. Пациентсем савӑнӑҫлӑ. Магнитсем пирӗн тӗрлӗрен пур. Ку вӑл питӗ ҫавӑн пек сосудсене пулӑшакан япала. Иртнӗ ҫул республикӑри кардиологи диспансерӗ чирлисене сиплеме 200 ытла хатӗр туяннӑ. Ҫак аппарат пирӗн пневмомассажер ятлӑ. Ҫак япаласем пире питӗ пулӑшаҫҫӗ сывалма, тӳрленме, больнойсене часах сывататпӑр. Питӗ савӑнӑҫлӑ килеҫҫӗ ҫакӑнта вӗсем. Ҫакӑ вӑл ҫичӗ камерлӑ манжета, ку ура валли тата алсем валли те пур. Лимфоток лайӑхланать, кровоток лайӑхланать. Пациентсем савӑнӑҫлӑ ҫӳреҫҫӗ ҫакӑнта. Питӗ хамӑр та юрататпӑр пациентсене савӑнтарнӑ чухне, вӗсене ҫӑмӑлрах чухне пире те савӑнӑҫлӑ. Питӗ савӑнса ӗҫлетпӗр ҫӗнӗ аппаратсемпе. Пӗр аппаратпа харӑсах темиҫе ҫынна сиплеме пултараҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫакӑ аппарат пирӗн Полимак 01М ятлӑ. Ҫакӑ аппарат ҫинче питӗ лайӑх ӗҫлемешкӗн. Пӗтӗм диагнозсем, пӗтӗм недостатоксем, врачсем питӗ пӑхаҫҫӗ те кашни диагноз валли уйрӑм программа пур. 100 программа таран ҫак аппарат ҫинчен. Ҫак аппарат ҫинче харӑс икӗ больнойпа ӗҫлеме пулать. Пӗр енче пӗр больной, тепӗр енче тепӗр больной урӑх программӑпа выртма пултарать. Питӗ хӑвӑрт ӗҫлетпӗр. Пурне те валли вырӑн пур. Республикӑри кардиологи диспансерне сывлӑх енчен хавшанисем, япӑх утакансем операци тунӑ хыҫҫӑн малалла сипленме килеҫҫӗ. Вӗсемпе тухтӑрсем комплекслӑ ӗҫлеҫҫӗ. Отделенинче инфаркт, чӗре тата юн тымарӗсем ҫинче ирттернӗ операцисем хыҫҫӑн реабилитацин иккӗмӗш этапӗ иртет. Реабилитаци пӗрремӗш кунӗсенченех пациентпа мультидисциплинарная бригада ӗҫлеме пуҫлать. Команда йышне кӗрекен специалистсенчен Специалистсем хушшинче вӑл кардиолог, сиплӗ физкультура тухтӑрӗ тата инструктор, физиотерапевт тухтӑрӗ тата психолог. Мультидисциплинарлӑ бригада пациентӑн проблемисене тӗпчесе малаллахи восстановлени мелӗсем палӑртать. Бригада кашни пациент валли хӑйне майлӑ реабилитаци программине хатӗрлет. Сипленекенсене вӑй илме пулӑшмалла, вӗсен пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатмалла. Шур халатлисем ҫак тӗллевпе тимлеҫҫӗ те. Алина Сусметова, Надежда Морозова, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Пуш уйӑхӗнче ҫӗршывра Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗсем иртӗҫ. Регионта пурӑнакансем ҫак яваплӑ тивӗҫе дистанци мелӗпе те пурнӑҫлама пултарӗҫ. Электронлӑ сасӑлав патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗнче иртӗ. Ҫак майпа усӑ курас текенсен кӑрлач уйӑхӗн 29-мӗшӗнчен пуҫласа пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗччен заявлени тӑратмалла. Суйлавпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пресс-конференцире уҫӑмлатрӗҫ. Суйлава онлайн мелӗпе хутшӑнма палӑртса заявлени тӑратнӑ, анчах тӗрлӗ сӑлтава пула хӑйсен шухӑшне улӑштарма тивнӗ ҫынсен пуш уйӑхӗн 11-мӗшӗччен ыйтса ҫырнине каялла илмелле. Енчен те дистанци мелӗпе сасӑлава хутшӑнас текен ҫыннӑн ӑнсӑртран интернет уҫлӑхне кӗмелли хатӗрӗ ӗҫлеме чарӑнать пулсан, ун пеккисем валли ятарлӑ вырӑнсем йӗркелӗҫ. Вӗсен списокӗпе Чӑваш Республикин суйлав комиссийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Суйлав комисси членӗсем кил тӑрӑх ҫӳреҫҫӗ. Кашни ҫын патне килме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем ҫак кил тӑрӑх ҫӳренӗ вӑхӑтра мӗнле суйлав пынине, хӑш мелпе суйлама пулнине пӗлтереҫҫӗ. Тата ытти кирлӗ информаци, кандидатсем пирки те тивӗҫтереҫҫӗ. Сасӑлава онлайн мелӗпе хутшӑнма тата суйлав участокне ҫитме май ҫуккисен килтех граждан тивӗҫне пурнӑҫлама пулӗ. Вӗсен пуш уйӑхӗн 7-мӗшӗнчен пуҫласа 17-мӗшӗччен заявка тӑратмалла. Кашни участокрах видеокамерӑсем пулаҫҫӗ. Тата кашни участокрах общество палатин сӑнавҫисем тата парти тата кандидатсен сӑнавҫисем пулаҫҫӗ. Ман шутпа, ҫак общество палатин сӑнавҫисемпе пӗрле ӗҫлесе камерӑсем усӑ курни суйлава уҫҫӑн та ирӗклӗ ирттерме парасса шанатпӑр. Сасӑлав кунӗсенче регистрациленнӗ вырӑнта пулайманнисем валли те ҫак пӗлтерӗшлӗ тапхӑра хутшӑнма май туса панӑ. Вӗсен хӑйсене меллӗ суйлав участокӗ патне ҫирӗпленмелле. Сасӑлав ирттермелли вырӑнсем ҫук ялсенче пурӑнакансене те ҫӗршыв пуласлӑхне палӑртакан тапхӑра хутшӑнтармасӑр хӑвармӗҫ. 100 ытла ятарлӑ автобус 400 яла ҫитӗ. Суйлав комиссийӗн пайташӗсем сасӑлав кунӗсем умӗн ҫуртран ҫурта, хваттертен хваттере ҫӳрӗҫ. Информ УИК проектпа килӗшӳллӗн вӗсем граждан тивӗҫне пурнӑҫламалли ҫула ҫитнӗ Чӑваш Енри кашни ҫынпах тӗл пулма палӑртаҫҫӗ. Юлия Адюкова, Анна Центовская, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Йӗркене пӑснӑшӑн ӑна пӗрре айӑпланӑ. Ҫапах та вӑл каллех саккун урлӑ сиксе каҫнӑ. Сӑмах Вӑрнар поселокӗнче пурӑнакан арҫын пирки пырать. 2022 ҫулта раштав уйӑхӗнче ӳсӗрскер руль умне ларнӑ. Транспортпа ҫӳреме ирӗк паракан удостоверени унӑн пулман. Ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем арҫынран ку документа хӗрӗнкӗ руль умне ларнипе туртса илмелле тунӑ. Анчах ку та ӑна чарайман. Вӑрнар поселокӗнчи Илларионов урамӗпе тимӗр ут пынӑ. Руль умӗнче ларакан ӳсӗр пулма пултарать тесе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн патшалӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем машинӑна чарнӑ. Водитель медицина тӗрӗслевӗ витӗр тухма хирӗҫленӗ. Судра та арҫын хӑйӗн айӑпне йышӑнман. Руль умӗнче вӑл ларман-мӗн. Ҫапах та прокуратура ӗҫченӗсем машинӑна арҫынах тытса пынине фактсемпе ҫирӗплетнӗ. Сӑмахран, видео хатӗр ҫинче ҫырӑнса юлнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗпе килӗшӳллӗн суд арҫынна айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Халӗ унӑн 340 сехет ӗҫлемелле. Икӗ ҫул руль умне ларма юрамасть. Арҫыннӑн тимӗр утне те патшалӑх тупӑшне куҫарнӑ. Ку ыйтупа суда прокуратура ӗҫченӗсем тухнӑ. Чӑваш Енри физкультурӑпа спорт аталанӑвӗн ыйтӑвӗ 2024 ҫулхи пӗрремӗш пӗрлехи информаци кунӗн тӗп темисенчен пӗри пулчӗ. Унта сӳтсе явса тишкернине, пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ ҫӗнӗлӗхсене ҫак тытӑм ӗҫченӗсем канашлӑва пухӑнса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулсеренех регионта сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен хисепӗ ӳсет. Халӑха спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен Раҫҫейре виҫҫӗмӗш, Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пӗрремӗш вырӑн йышӑнать. Юлашки тӑватӑ ҫулта республикӑра 48 спорт объектне хута янӑ. Ҫак шутра юсаса, хӑтлӑх кӗртсе ҫӗнӗрен уҫнӑ комплекссем те пур. 2024 ҫула палӑртнӑ тӗллевсем те пысӑк. Кӑҫал шыв спорчӗн тӗсӗсен керменне ҫӗклеме пуҫласшӑн. Пӗрлехи информаци кунӗнче республикӑри спорт шкулӗсене муниципалитетсем ҫумне ҫирӗплетме йышӑннӑ. Ку чӑнах та лайӑх тӗллев тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен питӗ пысӑк пулӑшу пама пултаратпӑр эпир. Вӗсене документсене тӗрӗс йӗркелемелле, цифрализаци шайне ӳстерме тата ӗнтӗ тӗрлӗрен спорт мероприятийӗсене тата ГТО фестивалӗсене лайӑх шайра ирттерме пулӑшӑпӑр. Ҫак тӗллевсене пула ӗнтӗ, ҫак мероприятисене пула эп шутлатӑп тата спортпа туслӑ ачасен шайӗ те ҫӗкленӗ. Ҫак ҫӗнӗлӗх «Спорт – пурнӑҫ йӗрки» федераци проекчӗн тӗп тӗллевне пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла. 2030 ҫул тӗлне республикӑра физкультурӑпа туслисен йышӗ 70 процента ҫитмелле. Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Бахтияр Велеев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.